Lama kasumata memeta mutak jaka gari rok lasu tongmanu goseng. Lama to mutak jaka ko seng bolo saya ko. Sini okra rok borok minister rok bai home department rok bai salaika. Salaina ni bisiti borok ayen tok bai mani kore. Borok anot phone bai sahoka. Lama khalat bai jadi norok kalo diskusi borok khainai sabainai borok jayeng je tok salaina ni kotno borok suno or sabainai erpore singoroni kutungai aba abo tok sengari pas in tongka abo je mothagia ko kutonya ko singoro dara road block thangero singorono tongko sini ojmaro pajona thangjak protinidhi sini tribal welfare minister be malanya ni bagai te home affair ni department be malanya ni bagai borok tok cholik baikha borok sahoka plus point no norok lamano kisa sakke redi te gari mal khungrono yakari redi hinai borok sahmobai singabo toto tabo road sakke sa khlogai singabo toto goi pas redi rakha tam man kha borok sahode jaman abo hai kuno demand to borok sahaya ko tam khe positive kaham nongkha norok sarok toni sangai phaine jita point tongo jita man mane abono borok sapainai borok declare phaine oro khaidinai oro phaidinai Gari.